Tua dang om lo hi. Singlei le thangpana sawm. Thupina vaihawmna khempeuh. Thupina vaihawmna khempeuh. Tangtawnin nang ngah hi. Hong pia un, hong pahtawi un, a siangtho Pasian Topa aw. Sangteng Pa aw, hong liansak un, aw nang bang. Lungdam Topa, tuni-in ah nang bang kua dang om kei Topa, nang bangin hong it leitungah kuamah om kei Topa. Aw mihingte ka itna uh leh zong Topa, tonvei sung bek hi, tuni-in ah nangmah, aw kong nei lo itna tawh hong it tawntung Topa, nangmah na hih manin na tungah lungdamnate kong ko hi. Aw Topa. A kammal kong teel in ah, Matthai a lian 11, a neu 28. Matthai a lian 11, a neu 28. Na semin van gik kua in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Keima hakkol zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un. Kei pen kiniamkhiatin nem hithiat ka hih manin ka kiangah na tawl uh a dam ding hi. Bang hang hiam cih leh note kong suat ding ka hakkol nuam a, na puak ding uh van zong a zang mah ahi hi, ci-in a genkhia hi. Amen. Ute naute, tuni-in ah hih Pasian kammal tawh lungngai khawm ding kong zawn nuam hi. Na semin van gik kua in a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un, ci hi. Tulaitak i nuntakna i van gik khat le khat kibang lo kha ding hi, ute naute. Pawlkhatte kumpi huhna, uliante 1200, naupangte 500 cih ngah nai lo in ah, nisim in ah online check om kha ding hang a. Pawlkhatte unemployment benefit ngah nai lo in ah, kei a bangci hi tam ci in ah, a lunghimawh zong om kha ding hang a. Pawlkhatte suakta lo pipi, lau pipi mah in ah nasep a kuan, kuante zong amau i van gik khat om kha ding a. Pawlkhatte lungsim thanemin, van gik a bang zong om kha ding hang a. Pawlkhatte ahih leh i ban a kawngah 4000, 5000, 6000, 10000 kim bang om in ah, ahi zongin bang nasep lut pah kei leng bang ci mawk ding ka hiam cih zong lunghimawh veve pawlkhat om ding a. Pawlkhatte ban a kawngah 1000 zong om nawn loin ka bilte koici piak ding ka hiam, nek le dawn ka innkuan koici nuntak ding ka hiam cih a lunghimawh zong pawlkhat om ding a. Pawlkhatte zato ah lungmun tungah a om zong i om a, inn ah a om zong i om a, i lunggimna tuamtuam hong kibang lo kha ding hi. Pawlkhatte ahih leh vaksuk vaktohna ah lunghimawhsa in pusuah loh phamawh in ah vakkhia zong om ding a. Pawlkhatte leh inn sung ahi zong, inn pua ahi zongin ah, i vai tuamtuamte tawh manmawh in i buaina tuamtuam zong kiom kha ding a. I nasepna, zingvai nitak vai ah lunghimawhna i van gik kibang khol lo kha ding hi. Ahi zongin ah, mihingte pen khat veivei kei a van gik deuh viau cih zong kilungngai nuam kha pahpah zel hi. Mi ate phadawm viau, kei a bangci deuh ka hiam cih ei le pei pen tua bang munah a hoih lo lamah kihamphat thei kha zel hi hang. Ute naute, vangik i puak khop ding om hi. Kei zong ka puak khop ding om a, nang zong na puak khop ding om hi. Nang a lianzaw, kei a lianzaw cih pen nang i ngaihsutna tungah kinga lel hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sungah, nasemin vangik pua a, a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai ta un, ci hi. Topa Jesu in tuni-in ah, tuni-in na lunggimna, na pumpi gimnate khempeuh tawh Topa in ah ka kiangah hong pai ta un, ci-in ah Topa in eite hong sam hi. Te naute, ka kiangah ci hi. Ka kiangah a cih pen kua hiam cih leh Jesu hi, te naute. Tu hun, hun paizia, leitungah technology sangin ah mi tampi takte in ah vangik i puakte, i lungkhamte pen thu-um mi hi napi hangin ah, Jesu nungzui hi napi hangin ah, Jesu kiangah paipih loin kua kiangah kipaipih hiam cih leh Facebook ah kipaipih hi. I lungkham tak ciangin ah Facebook ah kiten hi. I lungdam tak ciang Facebook ah kiten hi. Tua ahih manin ah a taktak Facebook ah i lai kigelhte en leng, hih nu hih pa in ah bang haksatna nei hiam, bang lungsim puak nei hiam, bang vai nei hiam cih pen kikhan man thei lel hi. Nasepna lawmte tawh a senpi lohna khawng, ahih kei leh kim le paam, veng le paam ah senpi lohna khatpeuh a neih tak ciangin ah Facebook ah post in, a taktak tua nasepna ah, ahih kei leh inn omna ah, veng le paam ah na senpi lohna, na kam kinialpihna, ahih kei leh vai khatpeuh na neih pen tua munah na na mansak pah lecin tua pen a hoih penpen ahi hi. Ahi zong tun tak ciangin ah mi tampi takte in ah Facebook ah kipuak hi. Jesu kiangah kipuak lo hi, te naute. Tua ahih manin ah i vangik dam thei lo e. I tawldam thei lo. I vangik pen Facebook in ah hong zangsak thei lo hi. Facebook in hong phisian thei lo hi. Nop kei leh na ngaihsun leu cin, Facebook khawng ah comment khawng tawh tha la ding khawng ah, tawldam ding khawng na kisak leh kha lai sai. Facebook khawng i ki-comment dan khawng pen khat veivei maw, i heh suak semsem, i thangpai semsem, i tawldam thei lo. Bang hang, en i paipihna man lo hi ven. En Jesu in kei kiangah hong pai ta un ci. En Facebook a puak hi ve. Tua ahih manin ah i puakna man lo i ciang i tawldam thei lo. Nidangin ah inn lam a ka om lai-in ah, sangkah lai ci ni, neu deuh lai-in ah, lawmte gen ngei khat pen bang hiam cih leh, zingsang tung i sia i siamahte classroom ah khan sung hong lut lianin a heh sang tung hi ci. Sang naupangte zong la, "မင်္ဂလာပါ ဆရာ, မင်္ဂလာပါ ဆရာမ" a cih ciang bek hi-in ah, thu dang peuhmah laisin zong a kipan nai lo. Mengla het lo. Sang naupangte tungah a hehsa dan a bansat theih ngaw ve sia siamah pawlkhatte. Tua pen bang hang, inn pana a zi tawh senpi lo, ahih kei leh inn pana a pasal tawh senpi lo, ahih kei leh veng le paam tawh, u le nau tawh senpi lo in ah sang naupangte in lai thuak mawk ahi ve. Tua ahih manin ah, te naute, i vangikte Facebook a puak lo ding hi hang, i vangikte Facebook a puak lo ding hi hang. Tuni-in lungsim vangik na neih leh Jesu kiangah puak ni. Tuni-in damlohna i neih leh Jesu kiangah puak ni. Tuni-in i vaite pulai in haksa in mailam kalsuan zia ding mabing i kisak leh Jesu kiangah puak ding hi hang, Facebook a puak lo ding hi hang. Facebook ah i puak laiteng, te naute, i friend te khawng in thang pia ding i sak leh a kilawm ciang bek hi a, hong awi ngiungiau le lai ve. Aw, ahih kei leh hih nu pen tua dan lungsim nei ve. Ahih kei leh hih nu in ah tua dan piahtana nei ve. Ahih kei leh hih pa in ah tua bang lungsim a nei ve leh. Ahih kei leh hih pa in ah, aw, amau nupa kal tua bang buai ve leh. A innkuan sung tua dan na na hi lel tak e, ka upmawh bang kei e. Hong kicihsan lel ding hi, ute naute. Tua pen hih Lai Siangtho tungtawnin ah Jesu in bang ci a, vangik pua a, vangik pua in a gim mi khempeuhte uh Ka kiangah hong pai ta un ci. Come. Hong pai un ci. Pai un cih ciang bang hiam cih, come. Hih Lai Siangtho sungah come cih, hong pai un cih pen mun tampi tak om in ah, Jesu in ah, te naute hong pai un cih ciang pen bang hiam cih, hong um un, hong muang un, hong sang un. Mi inn ah i pai tak ciang bang ci a, i hawhna innte in eite, ei pen bang ci a, hong muak, hong welcome in ah, en kiholim ah, gualnuam in ah, tua ciang bang, an ne khawm, tui dawn khawm ah om in ah, tua pen i pai tak ciang, i hawh tak ciang, tua pen a maban a, ahi thute hi. Tua mah bang Jesu kiang i pai tak ciang Jesu in amah tawh holim khawm ding, amah tawh tu khawm ding, amah tawh khawl khawm ding, amah tawh an ne khawm, tui dawn khawm ding. Jesu in eite pen a hong sam ahi nai ngeingei lo. Ka kiangah hong pai in a cih pen, te naute, a pai mawkmawk ding, kongvang pan a dak ziau ding bek a Jesu in hong deih hi lo. Amah tawh holim khawm ding, amah tawh kikhawl khawm ding, ama sungah lungnuam khawm ding. Tun na van gik teng pen, na van gikpi mah tawh hong pai in. Mun dang puak ken, mun dang ah pholak se ken, kei kiangah hong pai in, kei kiangah hong puak in, a ci ci nai mawk Jesu in maw. Tua ahih manin ah hih mun santak, ute naute, i van gik khat le khat kibang lo ding a, tua i van gikte pen i puakna mun a man ding thupi mahmah hi. I puakna mun a man loh tak ciangin ah i ngaihsutna zong man thei nawn lo in, i tol zong dam lo. Tua ciangin ah mun dang ah en puak hi man, Jesu tawh holim khawm thei lo, Jesu tawh khawl khawm thei lo, Jesu tawh an ne khawm, tui dawn khawm a, Jesu tawh om khawm thei nawn lo ta hi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah nang le kei in ah i uppa Topa Jesu in ah bang ci hiam cih leh, ka kiangah hong pai un, ka kiangah hong pai un, ci-in ah hong sam hi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia ta hen. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Amen. Ute naute, i lungsim tawldam le i pumpi tawldam pan hi. Tua ahih manin lungsim tawldamna, lungsim nopna cih khawng pen i lawm i ngual, i ding ahi, i u i nauten hong huh thei khol lo hi. I Facebook lawmten hong huh thei lo hi, ute naute. Tua ahih manin ah lungsim tawldamna taktak i cih pen, ute naute, Calvary singlamteh tungah nang le kei a tang dingin a sihna hong thuak Jesu bek mah in lungsim tawldamna hong pia thei hi. Tua Jesu kiang va zuan ni, Jesu kiang i van gik teng nga ni, ute naute. Tua Jesu in ah nang le kei lungsim tawldamna a hong pia nuam ahi hi. A hong pia nuam a hong sam hi, ute naute. Ama kiangah zuan ni, ama kiangah ki-ap ni. Keima hakkol zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un, ci. Amen. Keima hakkol zamin kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un, ci. Ute naute, hakkol cih pen khangthakten tel kei na ci-in ah, inn lamah van i puak tak ciang hakkol, kola ka ci zong om in ah, tuate tawh van kipua in, bang hiam cih i luzang pan a i puak le i liang pan a i puak pen lem lo le tam, a gik kipua zo lo in hakkol kizang hi. Tua ahih manin keima hakkol zamin kisuan unla, ci. Sung Jesu in hong sawl hi leuleu ve. Dena, nang le kei Jesu in ama kiang pai ding a hong sam. Tun Jesu nang le kei hong sawl leuleu hi. Bang hi a hong sawl? Keima hakkol kisuan un, ci. Kisuan ding. Ama tungah kisuan ding, kisuan unla. Keima hakkol kisuan unla. Kei kiangah hong kisin dih un, ci, ute naute. Ama kiang kisin ding zong deih hi. Kisin dih ciang, sinna pen train. Amah pen eite hong hilh train na hi. Jesu nang le kei deihtak hong train nuam hi, ute naute. Ama kiang i zut hi, amah deihtak hong train nuam hi. Jesu in amah pen Topa i deih ding, i neih den ding a, Amah bek mah Topa i nei den ding a, Jesu nang le kei hong sin nuam, hong train nuam. Maw. Kei kiang hong kisin un. Jesu kiang ei kisin le amah pen i tentan sia hong hi ta, ei pen tentan tu, tentan ta. Maw. Tua ahih manin amah kiang kisin ngiat ding Jesu in hong deih. Kisin ngiat ding, te naute. Amah bek mah Topa i neih ding. Amah bek mah Pasian a i neih ding. Amah kiang bek a vangikte i sut ding. Amah kiang bek mah i belh den ding Jesu in hong deih hi. Te naute. Nung nipi in ah, Upa Khum No in ah, message khak in ah, aman tu laiteng hi Israel le Judah kumpite i thu teng sin hi in ci-in ah, sim kei hi ci-in ah, aman zong tha ngah mahmahna pawlkhat le dotna pawlkhat nei ahih manin ah message khak in ah. Tua sungah tomcing ka gen nop thu ah, Israel mite in ah Pasian tungah kumpi a nget uh ciangin ah, Pasian in deih het lo, Pasian awi het lo napi-in ngen teitei uh ahih manin, a tawpna ci leng kumpi Saul, Pasian Israel mite na na pia hi. Ahi zongin ah Pasian in, keimah in ah Israel-te kumpi hi lo ka hiam? Bang hang no hong ngen teitei na hi uh hiam ci Pasian lungkim het lo hi. Pasian lungkim het lo hi. Tua ahih manin ah Israel, a tomin ci leng, Israel mite zong kumpi a neih uh tak ciangin ah Pasian sang a kumpipa uh tungah hong kinga zaw ta. Tua tak ciang a tomin ngen leng Saul pen Pasian maipha a muh nawn lohna pen bang hiam cih Pasian thu a man lohna hang hi. Amalek mite gal a do tak ciangin a kumpipa le ganhing limci nono teng pen aman Pasian biakpiak nadinga thudang a zat ding zong hi lo, thudang a sipuai sep nading zong hi lo in ah, Pasian biakpiak nadinga aman ganhing a thau a limci nono pawlkhat gal sung pan hong ciahpih tak ciangin ah, Pasian, ken tua banga kong sawl kei hi, ci-in ah Pasian thuman lohna hangin ah Saul pen, Saul tungah Pasian lungkim dek suai lo hi. Te naute, tua ahih manin ah Jeremiah Lai Siangtho sung khawng i et tak ciangin ah biakpiakna sangin thumanna ka deih zaw hi, a cih mah bangin Saul in ah tua munah khial hi napi-in ah Pasian mai-ah thum loin Pasian i hehpihna a nget loh tak ciangin ah Pasian in Saul pen, aman, Pasian in Saul pen aman nana zang nawn lo in ah, a tomin ci leng David zong nu le pa vai a ci ni, mawhna khepna tampi tak bawlin kilawm lopi a gamtat hangin ah a mawhnate kisik kikin Pasian kiangah thum in ah Pasian i cih bangbang tua kipan a man tak ciangin ah David pen Pasian i lawmpa hihna thu maw, Pasian i lungtang a mupa, sorry, Pasian lungtang a mupa ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu hi. Ka gen nopna thu hi, Saul le David i et kak pak tak ciangin ah bang thu om hiam cih leh, Pasian in pen kumpi maw, Pasian in ah kumpi hong piak pen, hong piak zenzen hangin amah amah kumpi ah i neih ding Pasian in ah deih zaw hi. Pasian pen ei i kumpi ding, i Topa ding, amah bek mah Pasian ah i neih ding, amah bek mah kumpi ah i neih ding. Tua Pasian in ah a na deih tawntung na na hi hi. Pasian pen am Pasian ahi mah, amah i am ngiat ding hong deih. Tua ahih man hih mun sangtakah hong kisin un, hong kisin un na na ci hi. Kei hakkol zamin ah kisuan un a, hong kisin un ci-in ah Jesu in hong sawl hi. Tua ahih man i kisin ngiat ding, Jesu bek mah to a i neih ding, Jesu bek mah ko a i neih ding, Jesu bek mah bel a i neih ding Jesu in ah hong deih hi, ute naute. Tua manin Dena i gen masak hi, kumpi thu mang ding ci i gen tak ciangin ah, pawlkhat ten ah Pasian sangah kumpite thu khawng a lianzaw khawng i koih khak ding lauhuai leuleu hi tua zong maw. Pasian sangah siavuan siamahte le zatui zahate khawng i muanzawk khak ding lauhuai mahmah zel hi tua zong. Tua kikal ah i telsiam ding thupi mahmah hi te nate. Tua hi manin ah hih mun san takah Jesu i hong gen kammal in ah bang ci hiam cih leh, keimah hakkol pen zamin ah kisuan unla, kei kiangah hong kisin dih un, ci. Kei pen kiniamkhiatin nem hithiat ka hih manin ka kiangah na tawl uh a dam ding hi. Amen. Te nate, Jesu leitung a vak laitakin ah amah i a thuak lah mahmah kua hiam cih leh Pharisee mite. Pharisee mite pen kiphasak in ah, kiphasak in tua ciangin ah lungkhauh mahmah hi. Jesu pen kiniamkhiat in ah lungnem mahmah hi. Te nate. Tua hi manin ah hih mun san takah theih dingah Jesu in bang ci a, ka kiangah na tawl uh a dam ding hi. Bang hang a tawl dam ni, kei pen bang ci a, kei pen kiniamkhiat in nem hithiat ka hih manin, ci. Te nate. Jesu kiniamkhiat in ah nem hithiat. Jesu i kiniamkhiatna, Jesu i nem hithiatna pen bang ci, hong sin un a ci. Hong sin un. Hong sin un. Te nate. Tua hi man Jesu nungzui hi nak leh i kisin ding pen bang hi a, nem sawm ding, kiniamkhiat sawm ding. Thu-um mi tampi takte pen, thu-um mi tampi takte pen kinem sawm lo, te nate. Ei khelhna ahi zong, ei khelh lohna ahi zong hong kici leh pen nem sawm het lo in ah khauh sawm teltal thei hi. Jesu zia, Jesu zia in a bang zia, kei pen om hithiat in maw, kei pen lungnem hithiat in ah, kei pen kiniamkhiat in ah lungnem hithiat ka hih manin, na lungsim uh tawldam ding hi, ci. Ute naute, tuni-in ah i lungsim tawldamna i ngah theih nadingin ah i kiniamkhiatna le lungnemna kisam mahmah hi, ci-in ahi. Jesu i hong sin nop, hong hilh nop, i tentan siapa i hong hilh nop tua na na hi hi. Tua ahih manin thu-um mite in ahi Jesu zia a i lungngaih dingin a gen nuam ing. A tawpna, bang hang hiam cih leh note kong suat ding ka hakkol nuam a, ka puak ding uh van a zang mahmah ahi hi, ci-in a genkhia hi, ci. Halleluiah. Jesu i a pa pen lettama ahi mah bangin ah, i mitkha bawl leng, tua a pa i inn mai-ah lai khat kisuang le kilawm ahi. Hih hakkol hong zam in ah hong kisuan un. Hih hakkol hong lei un. Hih hakkol pen zang mahmah ding hi, ci leh kilawm pong kai ve maw. Tua ahih manin hih sungah bang na gen hiam cih, bang hang hiam cih leh note kong suat ding ka hakkol nuam a, na puak ding uh van zong a zang mah ahi hi, ci-in a genkhia hi, ci. Ute naute, tuni-in ah nang le kei i van gik pen gik mah, i van pen gik mahmah kha ding a, i hakkol zong gik mahmah kha ding hi. En i puak kek laitak ciangin ah puak hak kisa in Jesu kiang zuan in ah, Jesu i hakkol va zam in kisuan lehang, Jesu pen amah kiniamkhiat in nem hithiat ahih manin ah lungsim tawldamna kong pia ding ci hi. Jesu hakkol kisuan leng, ute naute, lungsim tawldamna hong pia ding a, pumpi damna hong pia ding a. Ute naute, tu laitakah i lungkhamna tuamtuamte pen tawldamna hong pia thei ding ahih leh, midang hi kei, ute naute, social media hi kei, news hi kei, kim le pamte hi kei, Jesu bek hi. Tua hi manin tua Jesu kiangah va zuan in ah, Jesu in ah hong kamciam ahi i puak ding van zong a zang mah ahi hi ci. Ute naute, van pua lo ding ci lo ahi ve. Maw, van pua lo ding ci, i van puak ding pen bang ci, zang ding hi ci. Tua manin Tapidaw nuntakna sungah pen bang hiam cih leh, Tapidaw nuntakna ze-etna om lo ding cih hi lo hi. Haksatna om lo ding cih hi lo. Gimna, tawlna, lungkhamna om lo ding cih hi peuhmah lo hi. Nisim i nuntakna, natna satna om lo ding cih hi peuhmah lo hi na. Kitot kiselna, kimuhdahna, ki-enna, kihazatnate om lo ding cih hi peuhmah lo hi, ute naute. Tua hi manin mi pawlkhatte in ah a muhdah et theih lohte khawng pen tang et theih lohte ta thei mawk ing, ute naute. A taktak pen tua nu tua pa tawh kizom nawn kei lecin a suk zaw khat zong hong piang thei maitak hi. Tua hi man hih leitung hi i omna, Tapidaw nuntakna ah, ute naute, hih teng mah zong a kinawh kha ding hi. Khat veivei haksatna tuakin van gik i puak tak ciangin ah, kei a bangci deuh ka hiam, bang mawhna nei ka hiam, bang khelhna nei ka hiam ci-in ah, ei le ei kisit thei, ei le ei kibulh thei hiam? Tua mah bang mi khat in ah, na tuah ciang, mi khat in ah haksatna tuah ciang, mi khat a daupai loh tak ciangin ah, maw, zia nu zia pa in ah, ai kei a koi bang dan ai tam, bang khelhna nei tam, bang mawhna nei tam, ci kici-in ah i lungsim ah kingaihsun thei kha hi, ute naute. Thuhilhna Lai Siangtho sung bang ci hiam cih leh, leitungah thupiangte ka ngaihsut ciangin ci maw, midikte in ah migilote thuak ding teng thuak zaw sawm a, ci. Tua hi manin ah hih leitungah thupiangte ka ngaihsut ciangin, ahi loin a leh a makin ah piang hi ci-in ah ka mukhia hi. Ahi zongin Topa a muang mite a ding thu khempeuh bang ci a, nuam ding hi ci. Amen. Ute naute, tua hi. Tua hi. Leitungah om lai hi manin ah, nat le sat le haksatna, gimna tawng, nupa khawng zong kitawng lo ding ci om peuhmah lo maw. Tapidawte bang liakliak, sumpi vai cih khawng a zong, sawma khat vai cih a zong, sum le pai vai khawng a vai tuamtuam, nupa khawng a kicing mah tawh tua pen a om mah lo zia, u le nau vai a zong, khua le tui vai a zong, pawlpi sung vai a zong, ute naute, leitung pen ahi lo ding. Ahi zongin ah, ahi zong i theih ding ahi zaw bang ci a, Jesu in ah, na puak ding uh van zong a zang mah ahi hi ci, zang ding hi ci, pua lo ding ci lo, zang ding ci, ute naute. Tua hi man i puak ding van pen en i puak tak ciangin ah, en, ahih kei leh en i van i giksak tak ciangin ah mun dang khat ah tun kha zel, Facebook khawng tun kha zel, midang khat peuh va tun kha zel. I hih man i van zang thei lo ahi ve. Tua hi manin ah leitungah nang le kei in ah i van puakte gik mahmah sak a ding hiam? Thuak lah sak a mahmah ding, ute naute. Tuni-in na thuak gimnate pen mawhna hang, khialhna hang zong ahi leh zong hi thei kha mah inteh. Ahih kei leh thu dang khat peuh hang zong hi thei kha, en thei kha. Pasian in thei hi, Pasian in thei hi. Tua hi manin tua bang na thuak tak ciangin ah, ahih kei leh tua bang a thuak mi, tua bang haksatna a tuak mi om tak ciangin ah, i lungsim ah pen a bang ci a tam ci-in ah ei le ei kingaihsun kha. I lungsim ah tua nu tua pa bang ci a tam kingaihsun kha. A taktakin ahih leh nang le kei in i thei lo a, Pa Pasian bekin thei hi. Tua hi manin i van puak a zan theih nadingin thu dang om kei, mun dang om kei, Jesu kiang bek mah pai in ah, Jesu kiang mah puak in ah, Jesu kiang zuan in ah, ute naute, Jesu in hong kamciamna om mah bangin, note kong sot ding ka hak to nuam a, na puak ding uh van zong a zang mahmah hi. Tua hi manin ah i puak ding van a zan theih nadingin ah thu dang om kei, Jesu kiang bek mah, van zanna Jesu kiang bek mah om hi ci-in ah tuni-in ah i thu tawh kong hanthawn nuam hi. Topa in ah a telsiam ding le a nuntakpih siam dingin ah mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen.